15, Obadia, pedum 15, kiakeu ra hangge. Pezat leine peireige samram ra Tingwang gu naimikpui na de lei. Nang tâtew gaibe luigum ze ning peireige du tew gai dai gu lei. Ning tâtew ramme ze ning peireige wang dai gu lei. Sami peireige wangpeu ne pei nang ra. Kelum ra. Peu, kungbe Rapeu. Ning sam, pau bam ra ge sapchu lu, apui apeu, asie kina kangkungme. Ai, bena suage. Nang ne ning sam, tew ra sak ra hangge, lube ki ge, keda kam gai lu ze. Peu wang zu lau, tew ze sak ra hangge. Hetak teleu kam gai ’nde lei, ze nang rang gai ni. Chuna, tew ra sak ra hangge, aipau bam ge, anui wang kanduibe ge, katekambe peu wang, I sapchu lu ze lam gai lei. Chidadege, hai, bena hangge ning sam de kam pat chi de ra. Nang herui ne, I keringbe ge na gai la. Zai kangkingme leine lung hangge du. Ai deirei lung ra tew ra sak ra peu ze ’nggua ze pege pelak ngau ra hangge lungbe kaningbe gene lung siak kam dibe nang Hera ge tandeu kam dibe leine ze. Nang Hera herui ka'nchibe ne teiwang na dai kam gaibe ze herui kun le lu, herui lung, herui mik le lu ze, herui lung kaningbe ki du, ning samibe pi ge du kakingking chi ra, ’ngking ra leine ra ge du, nang herui ka'nchibe ne na lau. Aibe ram leine ze anui ze ripabe peu ni wangpeu Jisu Khrista ze ne ne ze ki de lei. Amen. Ze leine peireige Tingwang gu samram ra gu tingnai na de lei. Ze na gu sam ge rang aibe ze. Deirei anui lung i, lung zeu, zeu i, lung hang ra gum ze, anui keringba, anui mi ga, i, ze bam lei. Anui gu future ga, misongga tingkum hai, hai lung hang ra gum ze. Anui ring bam ra gum ze, anui a ning lei. Kane, Hera gu sam ge pie dege, anui ringbe tingnai mipui ze, anui suage kena bam dibe ze, anui ziemmena ngaupat lak si ta lei. Chi ngaupat rabe ze, Satanbe ne, peume ze ta lei, anui keringbe ze. Kane, anui ring, hai, bena ne ring, ning di lei. Pau ziegene, Hera ze sua kedeirei ze hung ze ’nchâ ze, tat kam di lei. Hera ki tat ra zuana kedeirei tâtew rabe ze, pamau na anui hangge petau di kam, tew bambe lu te di de lei. Zai, Hera ze kelum rabe zuana, anui tâtew rabe ze, petau di bam ge lu te kam dibe ziegene, Hera samram rabe tingnai mipui ze, anui hangge, anui suage kena wang di se du, ngauchi lak ze namai bam lei, ne ge kechai bam pui ge tat kam di lei, apui name gau, anui kelak ramme rimna gu de lei, pehî wangchang gu de lei, anui mang, aibe hi gene, heguangpeu, anui dage wangkeu gu de lei ze, anui ze sam ba ke lei. Hera gu sam ne, zai, tatsebe ze leine dage, Hera ramme na de lei ze sam ba kai lau, ketei lau ze rang lei, pau ziegene, mai anai ram gu du, misongga di sa ra sam na lei, ne, sau wang kam lak lei, Hera ramme na de lei, aize, ningnui dage I keringbe ne, ’ngkia mi degene, ningnui suage sam lak kai sam de lei, sam di kau lei, Hera ramme na de lei, ze leine peireige samram rabe Tingwang tingnai na de lei. Kacheube ze anui keringbe chimi du keda kau bam da. Namai, kelak family, anui kelak lung ram ge pie ke lei. Ning ki kelak dai gum la mei, a ki kelak dai gum la mei, anui pie ke lei. Kelak ramme ge misongga, pe napeu nukri tew lu, pe nâu nukri tew lu, pe nâu nukri tew lu, pe na contractor tew lu, pe name ramme seraga income tew lu, rangkâng ne misongga penui ki ge puiting bam. Nangsang ne pe napeu gu pe nâu gu income tew ze, ki ge teibe saibe kame tew lang tew ze bam. Kane, kedeirei hewa misongga lamui. Kane, Hera lam ge, pepeu ne pe na lung chi ta dibe kelak nia lei. Pe na ’ndai ’ntat de kai mei, pe na ’ngkau tâtew ra kaning mei, ’ngkau lungpung mei, ’ngkau tew mei be du. Pe na lung, pepeu gu chang lak tibe, kelak nia la lei. Pe nâu lung, pe napeu ne chi ta dibe kelak nia kedeirei ge lung lei. Pe napeu lung, pe nâu ne chi ta dibe kelak nia ne kedeirei ge lung lei. Chize Hera wangkeu mai ge, ning dau lakbe mi dong ga kemui guang chang labe kau lei. Hepeu meramme du, meramme nâu ramme ze ngau ’nche, meram kipui ramme ze ’nche ze peu tat kam de lei. Zai hepui meramme du, hepui meramme du, meram kipeu ram du, ’nche, meram ki rang meram du, ngau ’nche le kedeirei ge aigum ze tat ti ting ze, ziemmena dage pui lei. Zai misongga kechak rangkâng heube kelak yibe rangkâng kat bam leu du, penui ki ge penui lungwang chang lak ge kelak chak ze, namai kelak chak kau ne du pui la lei. Hera kidungme kelak gene samram rabe pechu rai gu lei. Ze rau di ku lei, Bible gene chipau ze, nei makme ki kelak gene pechu lei, nang lau. Chidadege, samtip ret lu ze anui ki kelak ramme bam mi, bam ra de lei nui. U pechang ze ni wang ai sing u lei, i samsang, i sai neibe ze. Nangnui ne program tew mak lu du, i ne wang ra neu mak lu du, Hera ne lang ai mai a, anai ramme dage i wang ai sing u lei. I lo kala a lung neibe ze, i sai rang lam u lei. Namai a advertise tew de, kacheube ze ai de lei. Sa rabe misongga la lei. Anui hepui mak du, hepeu mak du, ga anui hepeu mak ramme du, ai, bena la pa tew ra ze, anui lai kai, tai de tew ra ze, zuachu du la. Zuachu tam, zu la. Kedeirei lam ge, anui keringbe ze, anui keringbe leine ne, anui lung leine ne, anui ranchi leine ne, lung ze bam ta la. Zai puime leine du ningnui, i chia, nrei kulo chia chia, i rang ai de lei. Puime leine du ningnui lai kai, tingchua chu kakellumbe, ningnui tâtewbe ze, tâtewbe wang ze, ningnui lai kai, kellum de lau, ze i rang ai de lei. Samdam kat anui hangge chi ra hangge, hereitewbe sige namai, anui ram hereitew ra hangge, ram herei chang ra hangge, hereitew ra hangge. Hepeume ne, mpeumi ne, peranchime ramme ne, hereitew rai lei. Mpeumi ramme, hereitew, pumsakgime peram ge, kechime gu kum ram ne hereitew rai lei. Hereitew, tew peram ge, kechime gu kum ram herei lak de lei, ngam lak de lei. Mai ze na. Ngai kelai, hetei lak kechi leine, besang kezau leine, kachu lau. Chize, herei si lei. Kedalume pumsakgime ramme ngam lak ta na, peram keluage, mpeumi leine pat ze herei tew lei. Zai chipau rei ze ngam lak dai de lei. Dena puime du rune sawai dia kai ndi kau daga. Last ka na lang mak ga puime hereitew ra te pat lei. Chize, ziemmena hereitew si lei. Hereitewbe ge na lang. Be mpuimi rei ze danger lang kau de lei. Mi hing lang kau de lei. Chipau rei ze ngam lak te na. Ngga du, ngga di kau da. Finish. Katum. Ngam lak te da. Kacheu kau lei. Chigum ze herui lam ge namai, herui reitewbe ge, kechîngme namai, ordain pei lume, mâ kechibe ketei lume, kaningchingme ramme, misongga ze, sachi ta di ze, ping, mie kiu kam ni kau lei. Zai laymanme anui gumme, taro pe dai ze, anui du mâ sa da du ga di ze, anui du chuna ndun keu di ting chang di kau lei, dui lak di ting chang di kau lei. Chigumbe ting ge, hepuime ne, sapchu dai rabe ze, hepuime dage, mpuimi dage, misongga bam kau lei, mpeumi ne tuan rabe du, mpuimi a, kanza dei, kacheu kau lei. Zai, sia dei, mpeumi ne kacheube du, ya i rei lei, mpuimi a kacheu kau lei. Zene mpuimi a, mpeumi ngau lu ze, hap nei mak du, mpuimi a ngau lu ne hap nei kau lei. Zai mpeumi ne, ala, tewsang da, kacheube du mpuimi a, hap kai di ta kau lei. Mpeumi dage, keliebe tâtewbe ramme, mâ tâtewbe ram gu du, mâ hangcha kai makbe, zai nza makbe, zai kadesuibe du, peran ga kau lei. Kau ziegene, mpuimi dage bam za, peranchibe mpeumi du suna, kanzabe ramme mpeumi ne i dei, kacheube du, mpuimi a i merei lei, kacheube mpuimi dage bam kau lei. Pau ziegene puime ramme, ningnui dage rezie chibe tâtewchibe la leibe chi lu ze, samramme gu leisi ge, Deborale ne, Barakbe menai hereitew ra hang bam mai ge, Israelram Amonme ne herei be ze duigeti mai ge, Amonme rei ne Israelram duigeti ze ngam lak ti ze. Chipau mai ge Israel ge keku kaningchingbe hereitewchime ramme pumsak petap kau im ramme, hengi keu kam di mai ge keme Deborale ne, hei, anui kiduime Israelme gau, ndaitew ze, misongga anui teureime Amonme ne anui ram herei nggi kut ze, misongga ziemmena zu lei gi kam da zai heram lei lu kam da, ndaikau tak tew lau, ningnui mpeumi ramme ndaikau tak tew lau, hereitewchime ramme ndai tak kamai di lau. Pie lu lau, chu lu ze tatchu lau, Amonme zinggi ra hangge tatchu lau. Deborale ne cheu bei lei. Pau luage zing Israel ram ge mi nangai pa ram ge ga di bam lei. Zai Barakbe Tingwang ne kelang ai ze nang ne Israelme gu herei mui pua ra lei nui. Zai herei ge nang ne dang ze bam ra lei nui. Rang ai be peu ku peu peranchi peu Barak peu sang lu. Hing ze ngi ze ndun bam di de lei, kau ne mak ke. Misongga Amonme ne Israel ram ze penui sui, sui tew de ze, dui be ti de lei. Deborale ne pelung le lak sam di ze, Barakbe gau, ’ndaitew ze nang acheu bam lau, anui ram, ning ram, Israel ram, herei guangpie chi, lukibe ze, Amonme rei, Amonme rei ze, nang ’ndaitewbe ze ’nggi mak lau, chu zu lau, tat lu ze nang Amonme rei ze herei tew gu lau, ning gu sipai ze ngau ze tat chu lau, kacheube luage Barakbe ne, Hei, Deborale gau, nang tat mak ka, ya, tat ra mak lei, ze, Barakbe herei tewchibe peu ne, ’mpuimi napoine, ka'nchiabe poine du, ’ntak tew ra hangge, herei tew ra tat ra hangge, nang tat mak ka, ya, tat ra mak lei, ze, Barakbe, kak ni, pie dege. Sarabe ta ga bambe ta ga nang ’mpuimi a tai ge teleu teleu sau, i herei tew rabe tai ge, ningchu tinggeu mei, herei tew mei, meram ze ki mei, ningchu kega ra mei, ningchu tewsia rabe ze, i rei ra mei, achu tewsia rabe ze rei ra mei, i a tai ge kepak se ra, tat ku lei ze le, acheu rabe sam lei. Kane Barakbe ne sa ze, Deborale gau nang tat mak ka, ya tat ra mak lei, herei tew rabe kaseube. Pau ziegene, Deborale ne chu lu, chu zu lau. Barakbe gau i ning chai sui tat ku lei, i ning tai ge tat bam gu lei, hing se lau i ning tai ge la lei, ze chipau mai ge kacheu lei. ’Mpeumi tatpat hing dibe, herei tew ra hangge tatpat hing dibe ge, ’mpuimi ne herei tewpatbe, herei ge ’mpeumi ram ze nguatatbe, herei tewchibe peu, Barakbe peranchipeu ze nguatatbe. Chipau ge, samram gu leisi ge, Deborale ne nguatatbe ngau lei. Chigum ze namai anui ram ze, ’mpeumi ramme tewchi ta di. Anui ram ze, Satanbe gu rezie ramme ne, namai anui Christian tew ze lung ze anui bam leu du, namai Hera ze chî makme gu ketewbe kesakbe ramme zene, Hera kibaume lungge naisang tew meneu sak meneu, kedeirei ge chipau lung tak ramme zene, dui gu pe ze anui ram dui gu di gu lei. Mai Christian ram ramme zau sak ka meneu meneu, hezau sak meneu lu ze Hera ki ta ra chî ma, kechiro meneu bamme ze, anui teureime ne, anui ze dui gu di gu lei, puiname ga. Chipau ramme ze ’nggi ra hangge, Paulbe ne rangbe ze, anui a, herei kanggibe ze, gimik pua ze herei kedi tew ra nang mak kacheu gu lei. Gimik pua ze herei kedi tew ra nang mak, anui rei pua Khrista ze lei, che kacheu gu lei. Anui a herei tewbe ze, kangaube mei pum sie ge herei tew ze, kanggime gum, anui a herei tew gu mak lei. Kane helung lam ge, chi, Hera gu temple lungge, Satanbe ramme ne ku lu ze besui tew ze, chige kedi tew ze, kangang ze, ziemmena lungge bam dibe ramme ze, anui a helung rei tew gu lei, ze Paulbe ne kacheu lei. Chipau helung rei tew ra hangge, hepeume ramme ne tewchi ta dibe ge, hepuime ne zuachu rabe ze rang kau lei. Keraiba Israel ma, Israel pa, keraiba Kanan ram kangaube Kanan ram tat kau lei. Namai Israel pakenaba tinggîm Kanan anui a tat ra kau lei. Sedu pe gu example bamme ta ga same gene herei tew ta ga tew lei. Kane Israel ma kedeirei mei pumsie sing ne, hezai ne kiengeu tei ze, pumsie ne herei tew lei. Kane namai a tinggîm Kanan tat ra hangge anui herei tew ba, helung rei gene, ngau makbe gene, kanggibe gene, ning daulakbe gene herei tew ra hangge, nama helung rei, ngau makbe rei, anui hangge pei lei. Chigum ze Barakbe ne, nang tat mak ka tat ra mak lei, beibe ziegene Debora ne, Amonme ze rei nggi ra hangge sakchu luge, Barakbe chai, Debora ne suimie ze, chu zu lau, i ning tai tat la lei, hing se lau, Barakbe gau, beibe ziegene, Barakbe pe gu sipaime ram ze ngau lu, ’mpuimi napoine ze ngau lu, Amonme ze rei nggi hang ze, mauzing kanggum, bambe Amonme rei ze, nggi hang chu dege, Debora lu gu ranchi ne, Debora ne nguatat kai beibe ne, chige Barakbe herei tew ze, pe gu sipai ram ze nggi ze, dui Sisera pe gu sipaime ram ze, herei tew ze, dangsiam. Amonme rei nggi hangbe mai ge, chipau mai ge, Deborale ziegene, Amonme rei ze, saraga, dui hang di de lei, pe rang di pe bam la. Chigum ze, Deborale ziegene, misongga Amonme rei, herei nggi hang, nggi hang. Israelme ze tewchat kam, gai ra hangge helung riaksiabe gene, Siserabe heguangpeu, pelung riaksiabe ze, Israelme peireige tâtewbe peu, Deborale ne nguangbe ziegene, herei ngam dibe ziegene, Tingwang ne penui dage bam lu, puimi gu keneibe ranchi zene, nguang dibe ziegene, Amonme herei ngam lak di ze bam dibe luge, changki sang dibe luge, Siserabe, Amonme gu herei muipaube peu, pak di de lei. Pak dibe luge pa hang lu, hing desang ze bam lei. Jael ’mpuimi napoine, paîdakbe, Israel ’mpuine paîdak. bambe kangge, Israelme hingkansa, peranchime pum saime, pum peta peroime hingkansa, sejirabe ze hingkansa bambe peu, hing ze kedun ze sejirabe ne, kesan aibe ze, kangang aibe ze, hingkansa bambe peu, se, Jael gu paidakbe kangki ge pak gu lu, ’mpuimi gau, mi gene ge gut kai, ziemmena gut kai mei, neu leu zai na, mi de gut kai me lei, ze nang acheu lau nui, kacheu lei. E lei, apau gau, mi du gut kai me lei, ze i acheu gu lei, ze kacheu gu lau ge. Jael paidak bambe kangge, ’ngkum mai lu, hing ze kakedunbe zene, keleibe zene, hemik che mui lu, bam lau ge. Jael ne pe gu paî, kelang kaki gene, riput gu lu, pie dege, Israelme teureipeu, pe pî kangge ’ngkum bambe ngau lei. Chipau luage, Jael ne teipat lu, pe gu depung tang, paî rabe tang, tatpat lu, tukpat lu, kuai, nene ze pe paî kelang kaki gene, keri gu lu, sejirabe kun ki sing ge, ’ngking gai lu, tediak kedibe tei lu, chi tediak kedibe zene, giapela gut ze, kalampi giapela pat dai ze, kedei ge giatimi ai mak ne, giatimi ai de mak ta, pelai kai, peranchi ’mpuimi napoine ne gia ze, chi Israelme hingkansabe peu, heteurei ne duilak ze, chipaupeu ziegene hing ze kedun ze bambe peu ze, Jael paidakbe poine Israel ’mpuine gi di lei, pe ra ngi di pei bam na. Chigum ze namai, ’mpuimi dage, Jael ’mpuimi napoine dage, sejirabe herei tewchibe peu, ’mpuimi pî kangge kekeu di gum. Namai a nangnui kakellumbe zene, anui chai sui lau, bambe zene, nang sau mak kakellum, bambe be ziegene, anui, miran ga le sudu hera tâtewme ramme, hangge ningnui lai kai, tew mak sung mak ge ningnui kellum, bambe zene, ningnui lung lei, nene hera sampau mak ge, kellum mai, bambe zene, achai sui, mimi chai ge sui beibe gene, hera ram, chang ra hangge anui ram ziem ram ze dui gu ra ge ningnui ba ge rezie peranchi kela lei apuime ram ga. Chipau rezie ze ningnui lung ge chimi lu, nama i du. Anui ram hangge ta kedibe tew rabe pui lei, be chi lu ze, helung lam gene kaningbe gene kechibe gene kei kat lu, apeu, i du tew gu lei, i du tat gu lei ze, ningnui lung ge, ningnui pum ne tatpat lak leu stu, ra ze tuabe leu tew pe ne, nang tatpat lak sede, ning eu ra pei ra ga sede, kellum gai ze bam lau, hera tâtew mahang, nang tatpat lak la leu zai du, nang ne tatpat dui la leu zai ta ra da, ning pum ne, kane nang pum ne tatpat lak la leu zai du, kukdung lu, hera dage ning mik dui zaibe zene, nang mi sungga tâtew ra hangge, nang kakellumbe zene, hera ne ningchu ku lei. Zai, ning mik dui, nang tatpat lak la leu zai du ning mik dui zai ra hangge, nang kanchukbe ne pui la leu zai du, ning heu ra ne, ning ram hangge, tâtew hangge, langpat ze, mi sungga mi chui, mi nchui, mi nchui ge mi tewchi, chibe chui gene, hera ram herei nggi gu ze dui gu rangge tew lei mak sena, ma anui ram ga kam, ai du de lei, minority, ziemmena kecham bambe zat, pe zat kecheibe zat, anui, kanam ramme Kukime, kapat pingi ngi tat ta, Mizome, kapat pingi ngi tat ta, Hmarme, kapat pingi ngi tat ta, anui ndaitewbe zene mai ria chang ze, anui ram kapat pingi ngi rangge, kachi lak ge, kechaibe gene hapiu, matu, gulume bau du chipau zai ge ka kai dai, gulume bau du chige nguachai dai ze mai, anui ram ge ndaigum, ze hera ram changbe ra la. Chidadege mi chui, mi nchui, mi nchui gene kenei, tâtew rangge mi lai kai, tâtewpat ze. Anui ram ze Khrista ram chang kam, rangge tâtew rangge. Anui deu mak seme, chigum, ziemme ram hangge tâtew ebe ze ning hang lei, apui na mak gau. Nang ne lu dai ra kau lei. Nang ne meram hang tâtewbe ze, meram hang mak lei, ning hang lei. Nang tewbe ze nang ne gat dai gu lei. Ze, nang lingbe gat dai sing gu, nang lingbe ze gat dai sing gu lei, mipum hangge, kanrukme ai penui hangsia begat gu lei, herui hangge, kanrukme a, herui ringbe tun ma, ringbe gat gu lei, nang lingbe ze, gat dai sing gu. Anui tâtew lube ramme ze nalang be ge anui hangge tinggîm ge tuâ ngau ra hangge Hera ne pei ra ku lei chipau ze, anui tâtew rabe ze, misongga mi hangkat ne le tat ti la leu ze, nang ne ngua ngai leu la leu ze na, ning gu mui misongga bambe rui chi mai bu lei, zai misongga me ze kaplingbe ge ngua ngai zai na, Hera ze tuâbe leu tewpeu ne keliabe lei chige, rawaibe gene lupat kaibe, misongga kapelingbe ge ngua wang gai mei, hegi kum ze beting beta ba bam gu de lei, tinggîm chang ze penui ba bam gu. Anui tâtew lu gu, tinggîm ge chube ze, anui mbi gene, hekeu gi babe chige, light nang dai ra mak, hekeu gi nang dai ra mak, kane, keneime tâtewbe, ripatbeime, wangkanduibe bam ge, taibe tew lube zene, sirba bambe ge, tinggîm ge bam ge nang du, keba bam kat chang ze, pengeu dibe tinggîm ge bam rang ge, Hera ne ku lei pau ziegene, a kilung ge, Michael a, anâu ne, a zagau, nang anâu suage i ne, a zagau, ning sui sia se lau, i mbei ro, tang te keu bam dibe ziegene, anai ki ge, i ne tew rabe ta ramme du nang ne tew mai du misongga bam gu de lei, nang a, mpuimi ruage ning pum du nu, ning pum du nchia, meramme pui gum ma, ning sui du nang a, meramme pui sui gum ma, nang a, ning ran ga, laleube suagene, i ne ningchu nga mak nai sang, achai, achai i, mbei ro, tat ro bam dibe ziegene, ning duang ga, nang runne ning sipat mai du nang, ning lungwangchang mak mai du misongga bam gu de lei, mbei ro ro, lung, a paidui ramme, tew ba kam, lube pungwang su kai bei, nang a chi ramme ze, i chi mak che kagene geta kam, lu ze tewchang kam, mai lu ze kedip kai dai la leu, ya chi ze kai lu tat dai, tat dai ze, ya nang hereu makbe gum, ze ya ning ai ze, ning lung i chi kam la lei nang kahereube lei, ne ze, namai, nang a tai ge tan mak leu se du, i, anai hangna, rasam pau ro ze, paidui pung lu te hang, takeu bam mak leu se du, nang hereu ze tâtew gaibe lei, ne ze, tinggîm ge, anai hangge adam zi gu lei, ning pei ge du hegi ramme gum, ze, sirba, bam ra, ning pei ge du, ning pei chu ge du, hegi bam gu lei cheube dege, nu kai lu, ha, bam lei. Daitew nang ha bam lau, nang na pei chuk ge hegi bam ra, bam gu lei, beibe ze ning ai lu ze, a sui ntew, nan ze ya, hap ti de lei. Chigum ze namai, mimi ge du, nang pum tat chi lak leu se du, nang keringbe tat chi lak leu se du, ngua kangzang tew chi lak leu se du, pelingbe nai kesang ge lung ai du lau. Zai anui tâtew ramme, Hera ze chî makbe dage kaksangbe samsang lui lungge nang sap kai de lau. Chize du nang sampau de lei. Zai nang ketew kesak ramme du, kababe ramme du, nang ting gai du lau. Nang pumang, hemei pumang ge temi da, ze leu se du, chipau Hera ramang ziegene, nang tew gesut kai du lau, tewsau ai du lau. Chize, Hera ze chî makme ne ngaube ze du, nang Hera sampau de lei, nang tingpei tingrun ge tat mak leu se du, chize du nang Hera sampau de lei. Chipau ta ramme mi tewchi, chibe gene anui zu ngai chu ze, anui ram, Hera tâtew ra hangge tew lu ze, chu kedaibe tinggîm ge hai, bena tinggîm ge, anui wangkantui mai ge, herui lei ne heling pi kangge, wangkam ze, bam kat ge, meli ze, ngua wang ze, hekuagi, bambi ibe gum ze, bam ra lei, chi kecha kelua dibe ge ze, naimik te keu dai ma, hepa de hui ra ma, naimik te keu dai ta di, hepa de hui dai ta di bam ra ge, ai kedeirei pi kedui ne ge lung ai lu ze, anui chu kedaibe keringbe tinggîm ge anui kibau, anui kibau, anui kidui, anui kidui, petun makbe bang, anui wangpeu rachi, tautew ze misui ze, him, ba bam rabe ze, haibena ze keringbe ge ngua gai rabe ze, pedeu di de sang di kau de lei, Hera ne nang kesang di kau de lei, chipau deu ra mang gene, nemai, a ki ge a ta misongga bam lei ze. Tâtew ra gabe peu gum, tew ra sak ra ma du da di bam lei du, tâtew ra sak ra mai ke, bambe peu gum, kelak sia de sang bam lei du, kelak i de sang bambe peu gum, te hang, te keu hereu de sang bam lei du, katemibe peu gum, tinggîm mang ziegene i du, a ran ga lei du, nemai, anui Singram ge alia tat kai, alia tat kai, alia tat kai bam de lei. A puiname gau, a zi di ra hang ne, a ngeu hanggene, i ningnui ne chu sa tuai beibe, i a zi ra hanggene, ningnui ne i sang lei, tewchi sang lei, ze acheu ra bam gene, i tat ra mak lei, kane keringbe chu ga lei be ting, betun makbe ge anui bam ra hang, ai, pena si kina, a pui a peu kam na anui, ai, pena bam kam ra hang ziegene, a ki sau lu, a lu sau lu, a ta sau lu. A ki ga nâu name tewyibe saibe tew ra sa ra nâu lak bam leu se lu. Tinggîm ga na ki tew ze sak ze tewyibe tew gu lei. Kedeirei ge mâ puri ki lang ze bam leu se lu. Tinggîm ge tei kam i lang tew gu lei ze. A nâu na se lu kema kai lu. Katse. Namai riak chang se lu a nâu name. Achu pon tew me rei lei. Zeme langme dai namai mbe ra tan tibe ze. Ningnui achu ning reu se lau. Ningnui lung ge i bam. Bam gu lei ze a lung ge ningnui du bam. Bam la. I du a nâu na mang ge a sui reu me lei. A nâu na ne du i a te. Ting te te mbe di du. A hang ge mi sui reu me lei. Mi sui. Khrista ziegene anui bam lei. Aibe ramme leine ze, i tewchi lei, kacheube ma lai kane, a gu testimony gum, be namai railang, namai nai rang wang dadege, anui kiduime, hai, bena suage, saliaibe sam ne a pui na ma. Namai, anui kiduime, ripat rabe mai lei, namai ze tew kanringbe mai lei, namai ge tew nring lu makme, nchu mai zene, pe kibau hap ku lei nui, rimna gu lei, ning kiduime ruage, azau sak se kezi ro, raki te raki chi ma, ra lang chi ma, bamme la rei mei, rimna du de lei pa. Pau mai ge ripchang mai ge, pe pui naibe peu, pe name, hap se, lung gu lei. Apuai, apuai, apuai ze hap gu lei. Ana gau, acheu gu lei. Kane apui gau, apui gau ku lei su lu chipau mai a. Nri pat dai ra mai ma lei. Pau mai a tat tu de lei. Mimi gu du. Aza gau, ning napeu ning nai, ning na kap de si mengau ma. Hera lu wangchangbe tew mak kane mai ria, ning napeu ning nai dage la rei mei. Mi hangkat ze ngua tat tu lei, mi hangkat ze soi de kai gu lei. Apui name gau, pie lu lau, lu gam na, tapeu bam gu, hangkat ze soi gu, hangkat ze soi de kai gu, hangkat ze ngua tat gu. Zei kekang na zei, bam gu lei, kiang na, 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 kane. Hangkat ze soi de kai gu, hangkat ze ngua tat tu lei. Bible ne aize rang gu. Anai kiduime kau du mak lei. Anui Zeme Presbytery kau du mak, Noibak Presbytery kau du mak. Hera sam Bible kau gu lei, samsang kau lei, apau ze. Wangchang gu lei. Chidadege tinggîm ram ge. Anui hai, bena anui kidui, anui kidui bam kat ge. Wang ze bam kam rang ge. Hera samrambe mâ suage, anui keringbe wangsam dezai. Hai, bena kangkuibe chang na ra. Samrambe ge, ngkui mak ra, kelua ze lung li lau, kacheu gu lei. Kelua ze samram ge ngkui mak ra, na lung li chu lau. Kelua ze kesiabe ram sau kam chu lau. Kesiabe sau lume leine, angelme bau sui gu, temi ta lau. Kelua chu lau. Dai tew nang ge rui ze ke, zin ga ra, I suane ri nei ze kua la, katemibe pei gu lei. Lung e liung lu mang ge, a liung peu ne katemibe pei rang ge, ngking kua la de lei, apui nam bak chi da de lei. Lung e li lu, namai kedeirei ge, anui kibau kat sang ze, misui ze bam gu ze, tinggîm du hai, bena bam rang ge, taibe hai, bena minau, mina, mi kiduime, hai, bena dage, mi ki kelak ge, salia ze, anui hai, bena tinggîm na changbe telung ge, lung ze bam rang ge, ningnui suage, A puiname gau, i kehungbe ningnui dage mi sungga bambe ziegene i ningnui su sa le. Pi le lau, anui kehungbe lung ni lu mak ge, hera sam bam mai wangchang lei. Anui kedeirei kering ze i bam la lu mai lei. Wang kadaibe tingkum kau be ching lei. 2027 tingkum ka herei de kedeirei ge pui lei. Mai Ukraine ge, Israel ge mama ge, mai pedang ri ram totiam bam anui ngau gum ze, anui pedang ri ram totiam bam ramme ne, anui ram ze piu lei, chipau mai ze na, anui tatew de ra ting ka de lei. Zai tingkai chibe mei, herarit chibe mei, kedeirei ge, hera tingkai chibe mai ge, tong kak lei, chipau mai a, apeu, acheu ra mai mak lei nui, tinggui mak luage, tingkai gui mak luage, apeu, acheu ra kau lei nui. Chipau mai a, apeu, chipau mai zene heraki ta ra peu ra mai mak lei nui. Chipau mai zene tew ta de, azau sak ta de, hera gau, tingkai gui ta lau, acheu ra mai mak lei nui. Pau mai acheu su. Ma, da ra. Kane anui lungge hera gu sam kai kat kai lu ma. Mimi ge du a ziegene pa keringbe, pui kat bambe kau a, pa chai di su ring gu lei. Mimi ge du hemeipum ze tewchat lu, herui ze tewchat lakbe kau da, hing se lau. Kane, hemeipum ze du tewchat lube chang ge herui ze tewchat duipeu ze ning hing ra lei, kacheu gu lei. Pau ziegene, nemai kedei ka'nchibe, tingsimchibe, hereichibe ramme kedeirei ge pui kat bam le su, chibe ramme ze anui hing ra ku ma lei. Kane, herui ze, hemi zai ge, toi duibe peu, betul mak ze mi ge, ki ge ze hap ze bam ra peu ze, hing rabe da, anui zau piak lei nui. Mamuli ku lei nui. Anui katkumme lei nui. Anui ngau raube lei nui. Anui mi meube lei nui. Anui lung tak ramme lei nui. Anui lungkeu le chi mak tak ramme lei nui. Lungkeu le chi lu lei. Lu. Helung heli ma. Herakiang nai nsang ta. Herakiang nai nsang ta ba kekeu. Herakiang nai nsang kulum. Pe gu siabe ne pe lung kepui bam na lungkeu chi mak lei nui. Lungkeu re chi lu he. Lungli makme. Heling ria chang makme a, tatew ripe pe ngau ma. Hemui ze hing mak. Ngam ra hingme a, penui ze tew ngam gai gu lei. Hemai kechîngme ramme, i mi kesuaga, hezau saklia ra, hing. Kane, penui chi saklia da za, penui ze ngiam ze za, ngam ra hing run ze, lungbe kau a. Hera gu ma lei. Kane ngam ra ni hing lu ze, hemui tew ra hing mak pe kau nia kedeirei bam lei nui. Ziemmena ne ngaudau zena, aigumbe, herang heleu luibe ze, ngaudau na, ni ngamme, kacheu zangme, ziemmena ne ngaudau mak ka, hemui tew ra hing mak kau ramme, kedeirei pui de lei nui. Zai ziemmena ne ngaudau lu ge sak la leube ze, meneu la leube ze, ngau ra hing da ga, ziemmena chî mak lu zei ra ge pat ka nung a kuak ka lu ze, penui chi a lei mak ka ze, hemui tew ra hing mak kau nia kedeirei bam lei nui. Chize samsang mak lei nui. Samsang a, keli lei mak lei nui. Samsang a, karasa mak lei nui. Samsang a, pi leine ge bam, bam kau lei nui. Samsang a, ziemmena chî mak du bam kau lei nui. Samsang a, ziemmena nggabe bam du bam kau lei nui. Ngau makbe bam du bam kau lei nui. Perunne hênam kangge bambe bam du samsang a, petai ge bam bam kau lei nui. Chipau nsui ram ge lungsang pung da samsang pung lube kau ne. Keringbe samsang tei lume, a gu dui lei. Heguang ne kacheu lei, kacheu kau lei. Pe rang ge di pe bam la. Kane kechei chei na ga sak lu ma gu dui lei, kacheu lei chu mei. Lama leu ga. Kechei chei na ga sak kai leu sto gu dui lei, kacheu lei. Lama. Chei chei na. Ziemmena chî mak ge, zei ra ge, pat kat kuak, ka lu ze zei di ba, mi du chî mak pa, gu dui lei, kacheu lei chu ma. Bible ge la ma, Hera gu song ge leu la ma. Kane, keringbe samsang tei lu ma, gu dui lei, kacheu ku lei. Pau ziegene, zei ra ge du kuak kai ta lau. Chipau ze tew lu ze, sak lu ze, chai gu lei. Chiza, nang hangge, mechine nchai tew lei. Ningchu, nang keringbe ze, herui ze, zupoi ta ku lei. Herui ge chize tei tau di ze na, glacial hereu kap kai lei gu lei. Herui a pra poi ai di ku lei. zene, chigene, herui a chai kacheu kau de, chigene herui a chai kau de lei. Kane kedeirei ne, mai, advertise tew ze kedeirei ne, chize sa ze, ta ze, apau, alia, ning lo bak gu, center bam Mahur ge lei ze, Mahur gu zau ne first class lei cheu ze, zau langpui ne prize pei mei ge, sara ga Mahur gu zau ne first class lei ku su. Ngkapeu ne le tu ku lei su. Zeliangrong mai, Christian te lu. Hegua nai chi te mei lui nzua lei ze, hela pai mei a i pelung mei ma, pe zai tewbeu Christian lei ze. Zeliangrong mai Christian telung, kuri telung lui nzua lei ze, ge nei lua ge ai, ting nei lua ti. Pe zai tewbe Christian lei ze, pe zai tewbe Christian, hena riang du wang dege, tai kai lu, kot kai lu ze, sa ze, pua ta kepei, pa ta kepei, kepei. Kemai na ramme kepei pa kam lu ze, na riang du ga, na riang du ba ka de ga, tei tei lu, pu, ta, chi ze, nkau wang lau, chipau ze, ketei hereu nang tâtew ze, ketei hereu nang mak lam de, nting le lau, ze Bible ge, rau de, chim kau, tâtew du rang kau de. Chimbe tâtew ram du rang kau de, chize anui tâtew ramme de, chize anui keringbe telung de, chize anui kansabe de, mâ na ria gu leader de, na ria gu ti leader ke lo, pero hung du ga tai kai bi da, kol kai bi da, michua kai bi da, kai zu ne, pichu polish kai zu ne bi da, sape da ga, asar meram ne bak zu lo, ke se ne nang cha, kedipe ga tei lu ze, sidibe ge, ntei ntau be ntau, di lau, misui sang bam lei, kane, na du ga, pe da du ga, kanduibe session kam du ga, program kam du ga, mui tai pu, a lu ze peri men, chigumbe kau ze tinggîm ta ra kau mei, mai, nui na riame. Tera nu me me nu mo. Mak lei. Chi du ze Christian kesang kacheu gu mak lei. Kuai ma mi su da ra lei, kane kelang lu ma kechang lei. Chim kau du kelang ai gu mei, kelang mak ra nu mei lau, kelang ai gu mei. Azang du dau de, kulo. Ui, zimna rua ga zang lei ze, lak lik na na la ra ze i de. A lei ge print nang pak le su du kelang ai de lei, kelang ai ra nu mei me. Chim kau du du. Kelang ai ra nu mei me. Kelang ai ra nu mei ma ya, kuai me mi su ma la lei, kane kelang lu ma kechang na la lei, zu lei. Nang, hênam tatbe gu du. Kebang ki kebam lu du, city ge kepelu du, nggeu ki tatbe lu du, hechai ki tatbe lu du, mang ge tatbe lu du, anui yau pe anui tai ge bam nung ku lei. Chipau ramme leine ge, mi de gu mak lei du, Hera anui ze ngaube peu lei. Chipau ziegene chipau telung ramme ge, samsam ge lung ze, anui keringbe bam ta lei. Nemai Hera tâtew ra lei, tew ra lei, tew ra lei, anui tew ra lei, tew lei, chu lei. Hedu nchuai dege, pala ze, pala kuk ze nchuai ge, hedu du Hera tâtew lei, Hera tâtew lei, tew lei lu ze. Hera hangge tew ra kau du, helungkibe gene, keneibe gene peipat ra kau du. Pala lei ze, chi pala sama dam bei mak ka ga, anui chua kau lei, keneibe ge mak kau lei, ze anui pui ram du, tew kau lei, tew kau lei, puime du keneibe ge mi ranchi ze ba ma lei, kelum ria lei, ma lei, ma lei, chai mai du ga kelau du, ga. Pala kai, ndai sia ma, pi hit ki ki. Pala kum pi ai, pereu gum mei pi ai, gua gum ma tau da. Pi kek sang ai, mera mang pi ra, pi kek sang zu, pelung tak ke, nang lung ge kebambe ze, nang kaningbe tak ke siabe pe peram ze, Satanbe ning lung ge bam ku lei, nang chi ku lei. Za ma ro, pen, kechena kelai tu dai, ze chi lu sang bi, ke lu kai da. Tingzeimpeu gu alu lu dai ba. Pi cham cham mai, pi cham cham, nang lu dai ba. Nang lung ge pi da, pi cham da tu. अरे, पाला ठीक नहीं, नहीं क्या आपका? गीता इसे। मालूम नहीं तुम्हारा पाला। ओजोन टिका से नहीं। Pi de ga, टिका से ना, मेरा ga. Ki si aski komo si tu. Sam sam pa nga. Chize pelung ge kaningbe bambe tak ramme gene, helung ge keduibe ne, kesiabe ne, pui bambe tak ramme le. Tewchat kai ra, tew'ngga ra nia kau, tew'ngga kam du chu ra ni mai, mu lu pie ge i dustbin du pei gu ra ne, lung kaning tak ramme, lung tak ramme pie ra gu. Wi ge nei ku, ma gene dustbin du i tei ma, ra dage tei ma, helung pie ra zu ta ge du pei gu, nang lung du pie kam du pie pra pie du. Bi zo peu ne cooperative ge, sara ga, control, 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 so kat bam lu ze, buri mai ne gu lu ze, क्या आपका चावल अच्छा है नहीं क्या? पकने में अच्छा से पकता। सफाई नहीं क्या? Chi pai mi te da kalak ti lu ze, kiji krem ni lu ram ne. Bi pa ne so kat bam lu ze. Packing te kum. Packing bag ti su. Kane, gei tang poi ne te lu ze, ma kok poi ne. Ana le bi lang sia ra ma. Bi ye ko. Bi tat pe me chang, bi pum chak pa lu ze. Siama, siama, bora tew pe mak kau sui. Kechi hung lu ze, lu su pi ne. Hebrai ge Hera gu sam tâtew chibe ring bam kau. Heruibe na hemei karabe riak, karaibe riak chang ze, mingking ki ra riak chang ze. Kechi gu chang ze ki kesia ka pa pa chi di gu lei, chi gu lei. Kechi ne na kechi gu lei, kane. I ning lui chi lei gu. Nui ne kechi pi la. I gu la lung a ne kechi pi gu lei. Helung keningbe tak lam i ta di lam i chi ne rei gu lu sa lei. Gari chora ka zai ne le gari ge lei ze, helung keningbe tak lam ne. Pe su bam ge ntau nei kau nia, pelon sin bam ntau nei kau nia. Pe chai ntau kau kat, tu ga. Pelon sin nia ne gari tew ra mei. Pei pi yang la. Hena kangua ramme, tong ga ze pe na pu lu, lu bam le lei ze. Ntau lu mang ni, tau lu ngua lak lu, bura ki pu lu pe le lei ze, lak lak ti bam le lei ze, pu gua, pelon si lak, pelon si le, tau lu. Ki lak tau, ning lung ge kau hungbe nang kanggia la mei. Nang tâtew la mei. Chize Hera gu herui ne ningchu kete ku mei. Nang lungkeu ne chi lu ku mei. Ning dage kau hungbe la ku mei. Chize kung ku mei. Mami. Kena le bi su mami ntau. Chize Hera lung ta kam. Kane lungkeu ne chi lu ku zin na ra ma. Le chi kam. Ta le ne. Samsa gu du kung gu du kam ya du. Pang sia piat, sia piat, sia piat, sia piat, sia piat, sia piat, tu le. Kane pa hang, ai du hang, ai du hang, ai du hang, ai du hang. Ai rang ma ka, rang ma ka, rang ma ka, rang ma ka. Chize, kata kum kum me chize, kata king kau la tu na. Bible len tu le chi lo, kum me, kum chi me chi le. Chi pun lung taram du ka kam. Rabe ze, anui tak te hung la ki sang la le. Kane, pe dim ge, namai de chang ze, ha zau du sak zau la. Namai de chang ze, ra ki du ta ka la. Namai de chang ze, Hera ze lungsam ne kelum chi lak lam ze. Tele wang kam ze na, pau ramme perun wang kam. Gu de lei be ze, anui chi ke lei. Kechene sa re. Hera ne kedeirei ge, chimena ze, chimena kesang hangge lu ra hangge. Na ka zi ze lu ka ra ki ta lu. A chebe de ga pe, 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 chebe de ga, na, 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 na. Hey, pe, pe, ting lei, so ma ke lei, ama, chu ku ma lei, na, na. Hera pe, pe, gu, gu, hang, hang, ki, gu, ki ding lo ma lei, anui wang pe. Anui a chu bam ra hangge, Hera lung ta hangge, Hera du anui ne, kepei kedam lui ze, guak pan lui, chak pan lui ze, keleu wang keleu ke. Ana gu exam, mak i ra pei la. Anui chu te lu rang pei la. Adang pe ti ze pei la, Hera du chu ke te. Nam lo ta rangge kapui pei la. Nam la zo pui pei la. Hera zo pei rangge, kedeirei hung ku ku ma ku. Gari, ne ku ma lu rangge pei la. Gari lu rangge ku ku ma ku kedeirei ge. Bible ge ro gu da, ningnui gari tebe lu ra, ningnui gari limbe lu ra, i kedeirei ge wangkeu lei, ro gu da, ro na. Ningnui exam chu mi ra, leusi chi ra, sa, style ne nukri tew ra, nukri tew lu tolo a ke, ke ne tew ra, DC tew ra, army officer tew ra, i kedeirei ge wangkeu lei, Bible ge ro me. Kane ya gadibe ze peu ra wangkeu lei, zai mimi ge du achu keneibe kua, ringbe tew mak ngau lei, zai, tew kanringbe ngau ra, misongga mak ge ya kedeirei wangkeu lei kacheu ku lei. Chidadege, pa ne kedeirei wangkeube Christmas mai mai wangkeu ra ba, pa ne pu target tilang ba, hemui gene ga de ramme, hemi zai ge tat ramme ze, lupa ra, i kedeirei wangkeu lei ze kacheu ku lei. O ziegene, Hera wangkeube tingnai mpui ram ze, kapela tew su. Ma ni lung kaningbe tak ram ge, kesiam ne pui bam lei. Singbang lei nzeitun bam chu tak ta sui. Ma kau dau ga, ngka nam bei du ma, ma ga guak bei du ma, ma ketew, chu tak tong. Kutu a za nang chu tak ria, nza sang za singbang. I chu tam le le, meram ne chu tam de me. Anui lung ga, anui bam ga. I chu tam le le, meram ne chu tam, o, di ku du. Meram ne mi zai ge guni tau de me, i ne guni de me. I ne, meram ne mui tew ku du, i ne tew ra ni de me. Kacheu le mui du, mui du tew ning sa pa ne tew ra ni me. Aipau ramme leine, anui lung ge pat ramme leine, kungbe kanggia be ze. Anui da pat kam di de le Hera da di de ze. Chidezaine anui ram, tinggîm ram ge, misui ze bam lak ge, anai kidui ma anui haibe na, anui hing mi, hing la de nui. Namai ze Christmas song de lei, ya mai du tat lu wang dai lu ze, tat dai du rei lei, tat dai lu ze naria die ge du, meram ram ge tat dai du rei lei, naria die gene tat dai lu ze Christmas tew ra du wang dai lu ze, kelak ki ram ge tat ra la rei, chigene tat dai lu ze, Christmas tew du, meram ram gene Christmas tew du rei, anâu na tai ne tew ma ra. Peu ga ne kumâ ne ki ze, bam ge kene Christmas tew ra i zau, chu le. Kum sang ne pat ze tew, tew nang a, lam ne ta bam di ze, bam sia dei, kemi pui mu gum ta le, pui lei ze, Karam ne bam sia di de, apui ze anui runne bam de ga. Tinggîm de na ki hai pe nang bam lang de lei. Mai kedei kemi pui bam de gu, kemi pui ma hai de i chine acheu lu kai lei. Dadege, hai na Christmas tew mak tew lau nai. Hengî pung ga zau sa wang sa lau nai. Hengî pung ga zau sa wang kua. Hera ne pe kun ti ku lei nai. Pe kun ti kai de na kau mei chim lei nai. Hera lu ba, ta ku nang cheu cheu sa na cancer pu, kepei ga ta ku lei nai. Hera gu chingkam pu ma, ma mui lei. Ziemmena gum kau ma lei na. Lu ba, tew nang zi lu lu sa. Ai lei na. Siakam de, be, be, be. Hera ga. Ala. Temi, tew lau, mi sui, tew lau. Mi puin peu ramme, Zekiu ramme, ma tew mak kapune sui. Zekiu ramme, anui chang ramme, anui lung di, chi bam ramme. Temi, tew lau lei. Anui puipeume chai keu hing, acham ramme, nam ramme, i Zekiu di chang ga ram, de hum bam gu mei, de te lung, lung ta lau. Na ma zo chu kam lu, na chu du contact tew lu, mbei ra ta ra du, zo pe tau. Zo pe lau, achangme heram i be gu ra, ncha ze, nri ze, ran kai lau. Mbei de ge. Tek ge. Chu ma, pon tew na, ta tau ne se de ri do. Apau ze ra ma, tinggi ma gu dai ta de no. Tew ra na, tew ra, tew ra na, tew ra. Sing, sing, Peter be du, Isua nu ku be. Kai, a kene chang na Peter be gu achai sui la. Chime sua, chu le ma gu sua. Ta pa ta ku le, kane, kechene na kai gu re, a gu check lak ra ma kamai gu re, no, na nai ne yong dai na, check tok dai rangge, i ne ra ma kamai gu re, ze Peter ma kere no, ketei lia pe, ketei lia pe, chu ku ma le. Kane pai tok kam lu ze, local kene ting, sui ta ti le, chium da, anui ram ri pe rangge. Ke, fasting lu tew da. Kim du, kim du. Tingna, hechua seu tew mak kai ga, mi cheu le lam mai tok ku ri ni. Nta kere du chang mak ka. Ne pedeu kanangme tew rangge, ngkaume, ngkaume contract de me, ngkau a ting ze mpeu ge, rasam peu dum pua rangge, zi yang ne ra ka tina, nta kere kachang se pui re. Kane, anui ra ze to ze, ra ze pelum ze le tew ze, ma, pi chang chang mria na ki fasting ba le na. Hera ne kara ga di da sui ni da. Te se dum kim du. Ngai chu kam rangge. Ai, na tai te rangge chu kam la de. A lung ne sang le, a ki dui ma gau, a pui na ma gau, a pui ra ma gau, a si ra ma gau, a ki na ra ma gau, a kang ra ma gau, a pau. A lung ne sang le. Kane, meeting pi ba ni rangge, hera ne mo sang le. Chipau mai zai ne, anui sui ne pui ting. Hera ta te rangge, anui krim ge, tinggîm ge, anui ngau dau lei. Da de, pau sam za lung ne re de sa ne de, chipau, pi be ting ba anui krim ge ngau dau lei nui. Chipau mai zene, mi sung a mai sung du, kie ze sa anui ngau lei nui. Pi lau, apui apeu ma gau, namai ge Samari mpeu ki peu ne, numlui sui, ze Samari nam ge, Jeriko kelo te kalak rampui ge, Jerusalem te kalak rampui ge, kazamme peu ze, todau bei, ze numlui sui ze koi lu ze, kazam ge wine gui lu, dumai lu ze, sangki rei peu dage pei lu ze. Rangkâng dinari kena, sangki rei peu ba ge pei ze kelu. I wang kedai mai zene, apau peirei tat tibe la leu zena, i peirui dai gu lei, ze rang ai pe gum ze. Herakiangna ge mipui mpeu tewme, kereime ramme dage, apau pi a chana kene ngaube ge, keneibe ge anui heram ga pe di, bam hangge, todaube ze, chai tena bam ze, teiwang ze, dumai lu ze, tebe heli gum de lei nui. Zai chi dinari kena za, New Testament menai Old Testament gene sa ta kai gum de lei nui. Pau peirei tat tibe la leu zene wang kadai mai sene i peirui dai gu lei kacheube za. Misongga ze samibe wang kadai mai sene anui king dai gu lei kacheube sam de, sami peirei wang pe ne pei na ma la. Amen.